Kemunto aye toiboire naye emaid yaye emenyete buya kombua. Ago enjoy amaisha, emaid yago ebwate access mpaka ekoria endagera ye fridge, egotumia egas, inche ntesegete. Okiondo, igo nogoteba mpaka bono toramua korwa igaa? Okiondo lakini inki otagete kong'era stress iga? Notagete nkorangererie abasikari? Okiondo naye ngokwanera, otagete nkorangererie abasikari because ewiki engima amatuko atato gose nchaka gogoseria, abas nkorangeria chiwatchman chiakoira naende kwairana, chiakoira naende kwairana. Bono ase ekero I think na abasikari nkorangeria nabwo orasike tari bo? Okiondo. Gose naye ngokwanera, suka korwa iga abwo nsoke, suka korwa iga abwo nsoke because otete obere iga ngotacha nari ki kerabe. Aye okio gose naye ngokwanera, inki gegokoria inki otagete korenda gose otagete gonchanda kabisa kabisa eh? Nonya ne chineiba echi kumeti ng'a naki ng'a oyo okorara isiko kera rituko naki, nkorangerigwa inde even with the security ye ye estate embori naki, na omoibi otagete gototugera isiko igaa. Okiondo. Naki otari kong'iraneria iga, naki bono ore iga? Bono. Bono ki? Bono ki? Kwana, speak. What? Inki? Bono inche namwete abaibori bane bagakwa. Igo abaibori nabago bakwete, bane mbakwete. Tari bo? Gose bono naki omineti? Abana emoyo bare? Eh? Kemunto etofauti nere enene sana. Ne entofauti ki ero ntaete ong'erese rero onyimanye. I just want you ontebi because bono you are becoming a nuisance naki omonto araso aserigwe omosacha bori bori tobwati even manly pride. Buna naki ukifukuzwa you just go you don't even have that pride as a man buna togoserigwa naende ogenderere kobera iga abwo. Why you forcing issues? Inki gegokoria? Omonto. Kwana, inki? Etofauti nero ye orphan ebwate chibesa ne orphan ere omotaka. No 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 Okiondo togokwana igo Okiondo even God knows I have tried efamiri yatemire ngakana riaki oirwe obosikari ogoika rituko ria interview ogateba tori gotira ge tori kominyoka ke murimo omanga ngwakanete tori gotira getiro ngwakanete buna enkoro egogoita nonyorete abwo do you remember? Aye gwatete Ng'ende eminyoke endwari yande mbwate nkwe. Ntete ontebie, ntete ontebie, Ngaakana riaki, okanga obosikari. Ango rero aye nomosikari osiki, osikire na inche nkwebunia naki momura ominto nomosikari. Aya Qatar, nonyorete buya sana, ngagoakanera kera egento medical, ngagoakanera kera egento, ogaika Qatar, ogakora ki? Ntete aye ontebie omanye naki gwakorete. What happened in Qatar? Tingokora gasi ero ngotogonyerwa inche. Tete ontebie. Otete opapase buna omwana otaiyo kababa, Yaani o- kababa, osha vyombo, kababa, tandika, kababa, kababa, nabo gwatorangeria igo. Afadhali nkwe omotaka nkore egasi ngotogonyerwa. Tete ontebie bono. Inche omwarabu antogonyere inche. Togotogonyera omwarabu. Inche. A- Aye Okiondo, eminister, eh, president Okiondo, naki agotogonyerwa? Eh? Aya, ecompany, ecompany eye y'omoseneta oyo o Nyaribari, naki gwakorete? Ecompany eye ye- ye- yokorosia chuma, what did you do? Nki gwakorete ntete ontebi? Nkaenda personally, nkarigia ePA yaye, nkamogorera esoda naende omanyete tari soda gose ncrest ya 30 bob, okarikwa egasi ime abwo. What did you do? Nki kiabete ecompany eria ogasoka? Inche omanyete nasitokete otaiyo ngocha gotebigwa 2 months naki okionde oruete egasi ya kare mpaka rero iga nanya komanya eki kiakorusetio. Nomanyete ecompany eria eng'encho abanto bagoita egasi, otari gotimoka na ogotimoka, lunch 15 minutes chioka. Naki gwatagete? Naki gwatagete? Mpaka rero buna nkaransete iga ntenene iga, nanya komanya eki yakoruseti company eria ya chuma. Igo na egasi yabete enyinge. Togokora. Togotogonyeru, togokora gasi buna slave, tokominyoka geti getunu. Naki rende otagete? Naki rende otagete? Togakoira KU togako togago applyera obwalimu. Ogakora ki? Ogakora ki? Ogatiga eschool fees ime, ogasoka buna omwalimu electurer yakwangire. Tari igo gwakorete? Tokwangwa na lecturer. What happened? Eh? Lakini serious ore gwatete mbe omwalimu inche. Naki kwarwerete Omanyete omwalimu? buna abalimu bachandegete inche. Gokobua. Mbachandegete gokobua? Lakini nete nkoboria, mbachandegete gokobua? Eh? Mwalimu nare ochandegete gokobua? Ntebi inga amarieta abere y'abalimu babere bachandegete gokobua. Omonto by the way ogotwara respect nkeigo. No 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 ntete ontebi na naki nonya Nyasaye namaete twatemire yaani tiga ndagotebi Ah, keri abanto no mbare babwa yaani babwate ebisio babwate abanto bamwabo bare ready kobakonya lakini who is Okiondo? Nochi ogatwara chibesa you have to accept I'm your big brother. Oh, so Togosomera so ogosomera bono buna omwana. so Yaani okoba bono nchandegete Okiondo, inche omanyete na make one decision, we part ways, we forget we are family, sijui mbona hutaki kusikia hiyo kitu. Kwangwancha tibwebe naki we exist, ntore family. Kemunto onye ndi mama are moyo ango ninchandegete buna nchandegete iga. Nonya nere tatemete, nonya nere tatemete, nkarenge ariete ebonus y'echae agakochaka ebiasara chibesa echi chigasira. Nomanyete labda nayogerete agasira, stress kwamoete. Akoboka kwenda mogondo, omanye konyora omogondo agochia korema, already igo okondisire. Nkarenge gwakondisete omogondo oye eh? Etitle deed ya tata mpaka rero, iga ekare microfinance, oirete ere ororo, okaria chibesa. Etitle deed eye naki kare tokonyerusia oo, that one is lost. Naye oitete abaibori, naye obaitete. So inche ntete onteine naki inki togokorera ing'ana ki riomoerio togokora because you can't be a nuisance konya goikaransa geita kiane as a beggar, okonya goikaransa as if I owe you, I want to know nki orengerereti. Okondoka ebega, inche okondoka ebega. You are acting like one. So what do we do? Naki obangete konya goikaransa amatuko arenge obangete kobera isiko aa? Inche tiga mbere aa bono nchandeke, onye nogoku tiga nkwe. What do you mean nonye nogoku tiga okwe? Bono nki ngokora ense eye? Naki otagete? You, you think I'm happy? Bono amaisha aya nki arankonye? Omo, omo, ah. Igo bono, you know me, still torantebie what you want. Inche afadhali tu nikufe. Hakuna haja. Igo bono. What do you mean afadhali ukufe? Onye tari ng'a ati emiaka nabwate emenge inche afadhali hata ning'enda orphanage nikae huko. Eti okore ki? Ogende orphanage. Orphanage ki eranche omonto buna aye otatake gose buna nonya nonya na esani kwaragereire aria ase gwatiga Let me no. tell you I'm an orphan. So. I'm an orphan. Inche ne orphan. Onye moteti gokonya ntakana, nokonya inwe abanto mogokonya isiko aria. Omonto okoiborwa ne ntakana ya mino ko. Omanyete okiondo egento ntaete iga iga obe straight neki. Look at me, ntaete ondigererie eyeball to eyeball. Nkarenga natemire gokonya. That's what I want you to tell me. Kemunto let me tell you. Tell me. The bible says saidia mtu 77 times 7. No, that is forgive 77 times 7, not saidia. It's help your sister. You are wrong. Help your brother. Which Bible? 77 times in a Buku day. ki eyio okare Kwa siku gosoma. moja unasaidia mtu 77 times 7. Umenisaidia hata mara 70 wewe. Nkarenge nagokonyire, nkarenge otete ngokonya omanye goisaneka. Hiyo mara mbili umenisaidia. Ndio sasa hata una ah, wewe acha tu nikufe. We aye buya kwaboka kwaboka ekemambia kwaragera kwaigota okoenda town kwari nonya engoko endesha magari zako mimi wacha nikufe. Lakini nkokwera geita kiao abanto bache korika amatanga ng'aki moiseke omwabo amotigete agakwera geita aye nkorara isiko buna echokora. It's okay. Igo nabo otaete igo. It's okay. Igo eki nakio otagete. Tari bo? Nise gwanserete nonya mwao gani nsoe. Nise otebete mpaka mpaka abanto origete egasi bono bagontarau yaani bono abwo nabo abana abana bamino. It's okay. Wacha tu mimi But niteseke. is it my fault Okiondo? Wacha tu Nkarenga mimi nkarenga niteseke. nago Yaani nako mm? kemunto aye toiboire naye emaid yaye emenyete buya kombua. Ago-enjoy amaisha. Emaid yao ebwate access mpaka ekoria endagera ye fridge, egotumia egas, inche ntesegete. Emaid emeete amaisha amaya kombua mimi, mimi tuliteseka na wewe? Sahii wafanyikazi wako wanaishi vizuri kuniliko? Mungu anaona. Wacha tiga nkwera. Yaani ngogotebia buya, mimi Kisii abanto watu hawanitaki, abanto bansereti. Wewe tu ndio sister yangu wewe tu. Ngacha mwao yaani no noko welcome ng'aki no ama egrasi kia amache. Amache nyang'au egotara iga roche yanywa. Hukunipea hata maji. Ulinifukuza kama umbwa, ogwansere buna esese. Kanyaga inche toka. Sawa. Tiga amenye iga. Hapa si ni nje, mimi sijaingia kwako. Wacha tu nikufie hapa. Ni sawa. Omanyete okionde nere shida yao. Bono igo otaete kombekera amagoso erorokane buna ninche omogosu. Mimi hata Eh, bono igo otaete komeka indorokane feel guilty na naki nakogosire. Lakini in the real sense Mimi- okiondo naye mimi nkarenga natemire gogokonya eri tu ya Nyasaye. Kemunto, you are my sister. Mahali umenisaidia, I thank God. Kwanzia hapa kwenda mbele sasa ni Mungu. Mi hata sitaki unisaidie, wacha tu nikufie hapa. Wewe wacha. Okiondo, eshida yago ning'a mwagokonya bono iga tori gocha gwa change. Are you ready to change? That's the first question. Nore ready go change? Inte naki eri nario eriomoerio pi nkwamua ngokonye. Tokwera geita ageche koba buna narenge omobe nkagotiga ogakwera geita kiane. Nore ready go change? Omonto omanyete neri, yaani abanto bagokorigereria iga barora, maybe watu wananiangalia wanaona huyu mtu useless, juu nakunywa tu pombe, pombe peke yake. Mtu siku mtu ata risk anisikize ajue zile ideas niko nazo hapa kwa akili yangu. It's just kunisikiza tu, nimpea ideas zangu, I invest pesa kidogo, you will see in a very short time mimi hata nitakuwa millionaire. Che ideas mbwate. Lakini okoba nkonywa amaru, huyo ni mlevi, huyu ni chokora, huyu huyu mutike. Ni sawa. So what do you Ni sawa. want? Nki otagete? Ni sawa tu. Nki otaete so that Torikerane naye mpaka neba ne lawyer kwamba this is the last time I'm helping you if you fuck up then me and you are done. Mi hata sitaki mtu anisaidie. Unajua pia mi nimesaidiwa mpaka nimefika mahali hata pesa ya kusaidiwa isaidiangi mtu. Inche ntaete tu Okiondo. omonto antegerere, mtu anisikize tu asikie ideas zangu. Business ideas niko nazo nini yani mtu tu anisikize hiyo tu. So business ideas zako ni gani? Mi niko na ideas mingi. Kama for example idea ki obwate buna togokwana iga. Kimtokia ideas mbwate ni nyingi. Eg. Sasa hata kama ni wewe, sema tu example ni wewe. Kwabere siku gose ne wiki engima hujawahi kula, hujawahi oga. Hata hizo ideas hata unazitoa aje? Mtu uko njaa. Anyways, God bear me witness. Okiondo, this is the last time. Last time. Ntetontegerere last time. Eri nario eriomoerio. Last. Kwaigure? Kwasomire, have you read my lips? Last time. I'm going to entertain you. This is the last time ngoteba ngogokonya nde. Last. Kwaigure? Soragera. Soragere bwesibi orare. Ginkoirana tokwane. Ninki? Soragere. Ntigwete koria. Nki monto oria. Mpaka nanotiri kero ore enchara yaani ogokwana egeswahili gioka okweba yaani anyway sawa oragere. Nki ogwete koria? Inche inche hata strong tea mimi. Omanyete bono nkongechi ore esitayiri otete konya koiranana nere ekongechi. Bono na abanto baraete abwo na momura omonto takonya koiranana, ntete gokwa, ntete konywa eturungi, ntete gokora ki, omanyete bono nkongechi ore. Ninkomaete nkwanya konywa turungi, ninki rero gwachaka gochuru, omanyete nkoenda ande ngotige nsa, nkoenda ande ngotige nsa tiga koiranana, nki oigwete kori? Kende nkio gekorokwa kende gionsi, kende nkio gekorokwa anything. Bado nwanchete engoko? Eh? Esi. Bado nwanchete engoko? Naki ngokobori. Engoko onye kero gesibanero ngoko. Nonyianchete. Nki okoegwa? Oegwe engoko, oegwe enyama y'embori, oegwe enyama y'engoko. Sisi kuja zote bono. Chise chionsi. Esi bono aki matuko aya ntararagera. Chorete kori benji. Siku venye ni kukula tu mwili It's ikiomba. okay. Soa jikoni nomaete yabe ya round rusia endagera efridge bwati ragera gogoisaneka soa ebafu esibie amache amorero osorare. Hapo mfanyikazi oyo abwate amadharau sana. Nki akora? Konya gocha mpaka rinde agantura amatesa. Obokonyi. Huyu hatutaishi naye nyumba moja. Tiga nsoe Kayo ndagera. ogocha koenda riria ase enchera takorwa. Sibo. Ere tari koenda. So aya a- nanyorirwe nanyorirwe emitingi mbwate sawa aye. Aya ogocha naende onyore ntinyeti nonya enyomba nkorete kera egento hivi ngontanwa nipige pasi nini. Unajua ni ama change man. Ni sawa. I hope so. I totally hope so. Because nkarenga gwantebirie igo. Akima sahi hata nataka kurudi church nini nitafute mwanamke mzuri nioe. Mimi eh, nataka kwa sahi niko focus. Muowe na pesa gani sasa? Gose omokungu lazima onyume na ebesa. Si nitakupea idea zangu. Ngochia erio okong'oneria. Yaani si tuna nini tutafungua biz. Kwenda kobera abwo. Gose ngoko. No, I'm good.